Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. No kuv yuav rov qab los muab ib qho lus coj los qhia rau peb cov tub ntxhais hluas los yog tias peb cov tub nyob rau xab maim tshiab tam sim no txoj kev tsis paub es kuv yuav muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus. Es txawm leej twg los yog cov niam cov txiv, leej twg ho paub tshaj los ho sau sau ntaub sau ntawv sib tham sib qhia, es kom peb ho tau sib paub tau kawm mus rau yav tom ntej. Ho yog hais tias tus tub hluas twg ho tsis tau paub no los kuj kawm coj mus siv rau nws lub neej na, los yog coj mus siv rau nws, los yog nws kawm kom tau khaws rau hauv siab es nws coj mus siv rau nws lub neej yav tom ntej no. Yog li ntawd qhov no kuv yuav muab qhov lus ua tsaug, ua tsaug rau cov mej koob thiab cov niam txiv phij laj niam tais ntsuab tub pes qhua ntawd coj los tham raws peb xab maim tshiab tam sim no na. Rau qhov xab maim tshiab tam sim no yuav hais mus raws xab maim los yog tias yuav hais mus raws lub teb chaws vam meej xwb na. Yog li ntawd ua ntej no kuv muab ib qho cov laus thaum ub coj los hais rau peb tso. Los yog tias tam sim no lub teb chaws twb vam meej mus lawm los ib txhia tseem siv li ntawd, yog li ntawd kuv muab coj los tham rau peb qhov no ua ntej ob peb los. Yog li ntawd qhov no lawv kuj hais li no rau, lawv kuj muab coj los tham hais tias ua neb nkawm niam txiv nyob li peb cov kwv tij txiv tub txawj ua lub neej los xws luag no na yom. Ua lub neej los xws luag ces yuav muaj kab phaj tus ntxuag rau neb khaws mam ua neb ib los tsaug. Tiam sis peb twb ua lub neej tsis xws luag ces kab phaj tus ntxuag yuav tsis muaj txawb ntawm neb lub xub ntiag ua neb ib los tsaug qhuav xwb los neb txhob xav li cas. Qhov no kuv muab tham qhov lo lus qub xwb, es yog li ntawd kuv muab lo lus tshiab raws peb txoj kev vam meej. Qhov no yog qhov uas kuv xav tau coj los hais xwb, es leej twg ho xav kawm coj mus siv rau nws los tau na. Yog li ntawd, thaum cov niam txiv los yog cov mej koob, niam tais ntsuab, phij laj, nraug vauv, tshaj phaj laub caws, lawv mus ua tshoob los txog na, ces koj hais rau ob tug niam txiv xub xub, hais rau ob tug niam txiv hais tias, hnub no kuj yog hnub zoo ntawm peb txhua leej txhua tus, hais tias rooj tshoob ntauj los tsis poob, rooj kos ntauj los tsis txog, neb yuav nyob rawv neb lub mus luaj qoob, rooj kos los tsis txog, neb yuav nyob rawv neb lub mus luaj nrog. Hnub no kuv niam kuv txiv rooj tshoob ntauj los poob, kev kos ntauj los txog, neb thiaj tso qav tso num tsev, tso qav tso num cia, thiaj tuaj nrog kuv niam kuv txiv mus leg lawm lub luaj tshoob, mus leg lawm lub luaj kos, yuav mus yawb tshoob yawb kos, mus ntaiv hnub ntaiv hli, mus laj niam laj txiv, mus tis ntxuab tis ze lauj. Hnub no tau tub tau nyab los txog tsev lawm, niam thiab txiv zoo siab tsis txawj tag, niam thiab txiv yuav muab lub rooj rau neb nyob lauj, muab lub tog rau neb zaum, niam thiab txiv kuj ua lub neej los xws luag. Niam thiab txiv yuav muab tau ib phaj me ntxuag coj los txawb rau ntawm neb lub xub ntiag lauj, yuav muab tau ib pam me npiav los yog ib poom me dej coj los txawb ntawm neb lub xub ntiag rau neb yaug ncauj. Niam thiab txiv muaj ib lo lus coj los ua neb tsaug ntau ntau xwb. Hais tias kaj ntug rov tag kis mus, neb tsis muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua los tsev. Neb muab tub muab nyab muaj ntxhais qua, neb hais tsis txog xwb. Yog neb hais txog lauj, hais txog rau kuv niam kuv txiv hauv tsev no, yog hais tias hais txog rau cov tub txawj tub ntse ces yuav tuaj mus pab neb zaum ib ceg me kaum rooj lauj, thiab yuav tuaj mus tawm ib lo me lus yuav nrog neb daws ib qho kev nyuaj siab kom neb tau ib tug zoo vauv. Tiam sis yog neb ho hais raug rau tus hais tias tsis tsib meej tsis xib xwm ces yuav nrog neb Ab, zaum tsis tau ib ce kaum rooj los yuav nrog neb mus leg av qav leg nuv ua hauj lwm kom tiav log li, neb tuaj pab tau peb ntag no lauj. Ces muaj lus ua neb tsaug ntau ntau xwb nawb neb nkawm niam txiv os no na. Ces qhov no yog hais rau ob tug niam txiv na. Ces yog li ntawd qhov txuas ntxiv ntawm no yuav hais rau ob tug mej koob. Ces koj yuav hais li no: Neb ob tug mej koob, tuam mej koob, lwm mej koob los, hais tias neb lub rooj tshoob ntauj los tsis poob, kev kos ntauj los tsis txog, neb ces yuav sawv nraim neb lub luaj qoob los, neb yuav sawv nraim neb lub luaj loo. Hnub no kuv niam kuv txiv ces lub rooj tshoob ntauj los poob, kev kos ntauj los txog, kuv niam thiab txiv thiaj li khiav khuav tuaj thov lawm neb lub zog poob lauj. Neb nrauj qav tso num tseg, neb nrauj qav tso num cia, tuaj leg kuv niam kuv txiv lub luaj qoob, tuaj leg kuv niam kuv txiv lub rooj tshoob, mus leg lub rooj kos, mus yawb tshoob yawb kos, mus ntaiv hnub ntaiv hli, mus laj niam laj txiv, tis ntsuab tis ze, tis neej tis tsav, tau nyab los txog vaj txog tsev lawm lauj. Hnub no kuv niam ua lub neej los xws luag, niam thiab txiv ces ua lub neej los xws luag lauj. Yuav muab lub me rooj rau neb nyob, yuav muab lub me tog rau neb zaum, yuav muaj ib phaj me ntxuag txawb neb lub xub ntiag, muaj ib pas me dej txau neb tuav los rau neb yaug ncauj, yuav muab neb ib lo lus coj los ua neb tsaug xwb no na. Neb txiv tuam mej koob lwm mej koob hais tias kaj ntug rov tag kis neb tsis muab tub muab nyab muaj ntxhais qua los tseg, neb muab tub muab nyab muaj ntxhais qua ces ntshe neb hais tsis txog xwb. Yog neb hais txog, neb hais txog niam thiab txiv hauv vaj hauv tsev no, hais txog niam thiab txiv ces niam thiab txiv kuj tsis paub dab tsi, tiam sis muaj tub coob leej thiab ntau tus lauj. Neb hais rau tus tsis meej rov xib xwm ces yuav mus pab neb zaum ib ceg kaum rooj los yog zaum ib rau nruab nrab rooj, yuav nrog neb daws ib lo me lus kom neb tau ib tug zoo vauv. Ho yog neb hais rau tus tsis tsis meej tsis xib xwm ces ntshe yuav mus nrog neb zaum tsis tau ib ceg kaum rooj los ntshe yuav mus nrog neb leg qav leg nuv ua qav ua nuv kom tiav log li neb tuaj pab tau kuv ntag no lauj. Es niam thiab txiv zoo siab tsis txawj tag, niam thiab txiv muaj ib lo lus ua neb tsaug ntau ntau xwb no los mas neb txiv tuam mej koob lwm mej koob. Ces yus tsis txhob hais tias ua neb tsaug xwb, ua neb tsaug ntau ntau xwb neb txhob xav li cas no, ces tsuas ua tsaug xwb no, hais li ntawd xwb. Yog li ntawd ces qhov no yuav mus hais rau tus niam tais ntsuab no na, mas niam tais ntsuab mas ho hais txawv no. Yog li ntawd yuav hais rau niam tais ntsuab tias hnub no koj niam ua luag, hnub no los hais tias rooj tshoob ntau los tsis poob, kev kos ntau los tsis txog lauj. Koj mus nyob koj lub luaj qoob, koj yuav mus sawv koj lub luaj loo os. Hnub no kuv niam kuv txiv rooj tshoob ntau los poob, kev kos ntau los txog, kuv niam kuv txiv thiaj khiav khuav tuaj thov koj los ua ib tug niam ua luag nrog nkauj nyab mus lauj. Koj thiaj nrauj qav tseg num cia, nrauj qav tseg num tseg tuaj nrog nkauj nyab ua nkauj nyab luag mus. No hais tias mus tiv ncauj rov thaiv lus, mus tiv ncauj rov thaiv lus lauj, yuav mus tiv tub hluas rov nraum toj ntiav tub hluas rov nraum pes lauj. Hnub no yuav rov tau tub tau nyab los txog vaj txog tsev lawm, niam thiab txiv ces zoo siab tsis txawj tag, niam thiab txiv ua lub neej los xws luag na. Niam thiab txiv yuav muab lub rooj rau koj nyob, muab lub tog rau koj zaum. Niam thiab txiv muab ib phaj me ntxuag txawb ntawm koj lub xub ntiag, yuav muab ib pas me dej qab zib rau ntawm koj lub xub ntiag rau koj tau yaug ncauj lauj. Kaj ntug rov tag kis koj ua nkauj qas yeev nyob, koj tsis yuav txiv los tseg, yog koj yuav txiv koj hais tsis txog los tseg, yog koj hais txog niam thiab txiv ces yuav tuaj nrog koj leg qav leg nuv, muaj nyiaj yuav nqa tuaj pab phij cuav, muaj nyiaj yuav nqa tuaj pab phij koj tsav koj mus kom koj ua neej kom xws luag no los mas koj tus niam ua luag es muaj lus ua koj ib los tsaug ntau ntau xwb no lawm mog no na yom. Ces tsuas ua tsaug li ntawd rau xwb, rau qhov tias yog nws nyob nws tsis yuav txiv los tseg, yog tias nws yuav txiv no ces yuav tsum nws hais tsis txog los tseg, nws hais txog tau nqa khoom coj mus pub rau no na. Yog li ntawd, txuas ntxiv ntawm no kuj yog rau tus tub pem qhua na. Yuav hais li no, lus sam cev yuav tham li no rau koj tub pem qhua lauj. Thiab koj tus tub tshaj phaj tub laub caw lauj, ces qhov no ces yog hais tias lawv peb leeg xwb ces yuav muab tib npag hais xwb no na, rau qhov tias lawv tseem hluas hluas ne. Koj tub pem qhua tub tshaj phaj tub laub caw lauj, lus sam cev niam thiab txiv yuav hais li no rau koj, rau nej nawb. No hais tias rooj tshoob ntau los tsis poob, kev kos ntau los tsis txog. Nej sawv nraim lub luaj qoob, nej sawv nraim nej lub luaj loo, hnub no niam thiab txiv rooj tshoob ntau los poob, kev kos ntau los txog, niam thiab txiv thiaj khiav khuav nqa dej nqa cawv tuaj thov lawm nej lub zog poob lauj. Niam thiab txiv yuav tso lub rooj tshoob rau nej mus leg, lub rooj kos rau nej mus ua lauj, rau nej mus ntoj, rau nej mus leg lauj. Hnub no nej mus leg qav leg nuv, mus laj niam laj txiv, mus ntaiv hnub ntaiv hli, rov qab los tau los txog vaj txog tsev, tau nyab los txog vaj txog tsev lawm, niam thiab txiv zoo siab tsis txawj tag na. Niam thiab txiv muaj ua lub neej los xws luag, niam thiab txiv yuav muab lub rooj rau neb zaum, muab lub tog rau neb nyob lauj. Niam thiab txiv yuav npaj tau ib phaj mis ntxhuav txawb ntawm neb lub xub ntiag, muab tau ib pas me dej qab zib coj los txawb ntawm neb lub xub ntiag rau neb tau yaug ncauj lauj. Niam thiab txiv zoo siab tsis txawj tag, niam thiab txiv muaj ib lo lus ua koj tub pem qhua lauj, tub tshaj phaj tub laub caw, nej sawv daws tsaug xwb. Hais tias kaj ntug rov tag kis nej ua lub neej nyob, nej tsis yuav nyab los tseg, nej yuav nyab nej hais tsis txog xwb, yog nej hais txog, niam thiab txiv yuav tuaj pab kom tau li niam thiab txiv lub dag lub zog, los yog hais tias niam thiab txiv txawj li cas niam thiab txiv yuav pab li ntawd. Yog neb hais txog niam thiab txiv tub nyab los yog hais tias tej tub, tus txawj ces yuav tuaj mus pab neb zaum ib ceg kaum rooj thiab zaum ib ceg kaum rooj tawm ib lo lus yuav daws kom tau neb, tau poj tau sev rau neb coj los puag lauj. Ho yog neb tuaj hais rau ncaj tus tsis sib meej tsis sib xws ces txawm hais tias yuav mus nrog neb zaum tsis tau ib ceg kaum rooj los yuav mus nrog neb tshaj ib lub me phaj, yuav mus nrog neb daum ib tug me ntxuag no na. Niam thiab txiv muaj lus ua neb tsaug ntau ntau xwb, tub pem qhua thiab tshaj phaj laub caw nawb. No ces sawv daws pe kiag xwb no na. Es kuv muab tham tsawg tsawg li ntawd rau peb txhua leej txhua tus. Txawm hais tias kuv tau hais daim nrog daim nrheev lo twg lawm los peb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus kuj txhob xav li cas rau kuv thiab, vim rau qhov tias kuv kuj tsis txawj hais npaum li cas yom. Kuv hais qhov no mas kuv tsuas hais raws xab maim tshiab xwb, rau qhov tias peb twb ua lub neej xws luag lawm, muaj tsheb, muaj tsev zeb tsev tsua, tsev vov vuas hlau nyob lawm, ces peb ua lub neej xws luag lawm. Peb tsis noj mov qos thiab peb tsis nyob tsev vov nqeeb lawm na. Es kuv muab tham tsawg tsawg li ntawd rau peb cov phooj cov ywg, peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd peb mam li rov qab los mus sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.